Azul. Azul Leqbayel Imaziɣen, anda ma tellam, azul, azul. Niqal ad xedmeɣ srid ɣef 8, imi yella lmatch ɣef 9, je pense, donc atan ṣubbeɣ-d srid, ssarameɣ ad tkecmem, neɣ ad twalim ticki. Ssarameɣ ad tkecmem akkit, un sujet très, très intéressant, tayri, tayri. Tayri, tayri ɣer Leqbayel. Azul, ssarameɣ tgerrzem akkit, nniɣ-d buddeɣ-awen sser akked liser anda ma tellam, yemmeḍ akkin, yemmeḍ akka. Azul a Mass Ɛeslama Ɛli, azul. Ssarameɣ tgerrzem akkit, meẓẓi, meqqer, ssarameɣ kecmeɣ-d s ixxamen-nwen s tumert akked lehna. Azul a Ḥsen Kabil. Azul a taqbaylit, aseggas ameggaz. Azul. مساء النور، مساء الأنوار، Amani Muḥemmed, azul fell-am a Mass Ɛeslama. Kecmet-d akkit, le sujet n wass-agi, ay ack-it d asdegdeg. Tayri ɣer Leqbayel, Leqbayel gar les extrémistes, les deux extrémistes, wid ijebbden ẓelmeḍ, wid ijebbden yeffus, anda-ten Leqbayel ass-agi gar ẓelmeḍ d yeffus, anda ubrid, nnig ubrid leqrar-is d abrid kan, amarezg n wid ileḥḥun di tlemmast. Merzuq, azul. A yelli-s n tmurt-iw taɛzizt, ɛeslama Merzuq. Ɛeslama-nwen akkit, nniɣ-d kecmet ad tezzuzrem srid-agi, imi teḥǧeb la page-nni-inu neɣ asebter-nni-inu ɣef waṭas n yemdanen, qqaren-iyi-d ayɣer ulac-ikem, nekkini lliɣ. Zuzret neɣ partajit srid-agi, tkecmem-d s waṭas, d asentel s wazal-is. Nniɣ-d Leqbayel gar les deux extrémistes neɣ les deux extrémités. Liza, azul, ɛeslama. L'extrémisme n ẓelmeḍ, l'extrémisme n yeffus. Sisa, ça va, ḥemdullah, Sana, plutôt, ça va, ḥemdullah, ḥemdullah. Kecmet-d, kecmet-d, iwakken ad nebdu asentel. Tudert zeddigen, ɛeslama-m, azul yeččuren d tayri, tanemmirt a Tudert zeddigen, azul ula d nekkni syagi yeččuren d tayri. Kecmet-d, asentel s wazal-is, nniɣ-d Leqbayel ass-agi gar tayri akked wayen nniḍen. Ḥemmudi, azul, ɛeslama. Samaḥ Buɛlam, azul fell-awen merra, anda ma tellam, azul. Walid, azul fell-am, ça va, oui, ḥemdullah. Ad nebdu neɣ kecmet-d, nniɣ-d Lila Baca, azul, ɛeslama. D asentel s wazal-is, surfet-iyi, ur qudreɣ ara tasaɛet n srid, nniɣ-d ɣef 8. Meɛna bɣiɣ d asentel, bɣiɣ ad teslem akkit, umbeɛd ad tlibirim, ad tnezhem lmatch. Azul Aksel, azul, azul. Ɛekkuc Aksel, ɛeslama-k. Adriyuc plutôt, suref-iyi. Leqbayel, nniɣ-d ass-agi gar ddaw ubrid d nnig ubrid, ɛewqen, ɛewqen anwa abrid ara awin. Amal, azul a Mass, ɛeslama Amal. Ɛewqen Leqbayel anwa abrid ara ḍefren ass-agi. Xedmeɣ-d ussan-agi tavidyut, nniɣ-d belli skerhen-aɣ tayri di temẓi-nneɣ, nettwali tayri d lɛib, nettwali taḍsa d lɛib. Neɣ ya ɛeslama. Sufyan Banuḥ, azul, ɛeslama. Yazid, azul, ça va, oui, ḥemdullah. Malikatin, azul fell-am. Taḥawact, ɛeslama. Ilyas, azul. Coucou de Jion, fhimeɣ ara anisi. Ḥusin, azul, azul. Racid, azul. Walid, راكي منورة. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ṣaḥḥit. Karima, azul. Tissam, azul, ɛeslama, ɛeslama. Ṣaliḥa, azul. Les bandages, azul. Sufyan, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid, exactement. Donc, ad kecmeɣ deg usentel, nniɣ-d xedmeɣ tavidyut. Dalila Ḥabib, acḥal tagi ur kem-walaɣ ara, ɛeslama. Karima Saɛidi, azul, amer ttafeɣ ad ɣreɣ akk ismawen. Racid, swal fell-am, ça va, ɛeslama, labas. L'étoile d'or, azul fell-am, ça va, ḥemdullah. Nabil, azul, tayri n wacu? Tura nẓer tayri n wacu, a Nabil. Tayri n imawlan neɣ tayri yellan gar wergaz d tmeṭṭut, i snat, tura nehder fell-asent. Jasmine, azul a Massa, ça va, oui, ḥemdullah, ɛeslama, azul fell-am, a tameṭṭut n yiseɣ, tanemmirt a Rabaḥ, azul. Karima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ḥemmleɣ-kem aṭas a Massa ɛzizen. Tanemmirt a Jasmine, ad kem-tḥemmel lǧennet ncallah. Zuba, azul, ɛeslama, azul, d acu solo-yagi, azul. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Mass iḥrez-iken a Yasmin, azul d ameqqran, mselxir fell-awen. Tanemmirt a Fataḥ, ad kecmeɣ srid deg usentel ihi. Xedmeɣ tavidyut ussan-agi, nniɣ-d dakken surfet-iyi ur zmireɣ ara ad d-ɣreɣ les commentaires, meɛna ad ten-waliɣ umbeɛd. Tanemmirt a Yasmin, Lili, azul, azul akkit, nniɣ-d atan ma qqimeɣ les commentaires ur d-qqareɣ ara asentel. Slemden-aɣ di temẓi d lɛib ad nettaḍsa. Ma tettaḍsaḍ atan ur tetturebbaḍ ara. Slemden-aɣ di temẓi d lɛib ad tḥewṣeḍ, d lɛib ad telseḍ akken lɛali, d lɛib, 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 almi nekreh irkel tudert. Nuɣal nettwali kulci d lɛib. Yettma ma truḥeḍ ad tɛiceḍ am kečč am yemdanen, yuɣal d lɛib, d leḥram, ad tuɣaleḍ ur tetturebbaḍ ara. Netturebba-d deg yiwet n tmetti teqseḥ mliḥ, teqseḥ mliḥ, la société kabyle, nebɣa neɣ nagi, c'est une société conservatrice. Alaha akked hemma. Ẓriɣ belli akken netturebba i tetturebbam akkit, netturebba-d irkel ɣef ha d hemma, kulci d lɛib, kulci d leḥram. Anda terriḍ, ad d-teldiḍ tawwurt d leḥram, ad tehḍreḍ d leɛbad d lɛib, nniɣ-d ad tcebbḥeḍ d lɛib, ad k-id-walin lɣaci amek ara s-inin. D timetti yettmuqulen ar wiyaḍ akter ma nettmuqul ar yiman-nneɣ. Nimɣur-d di tmetti-agi n Leqbayel, gar wid i iqeblen tudert-agi d wid yebɣan ad rẓen asalu, ur sen-teɛǧib ara tudert i ttidiren, bɣan ad beddlen ciṭuḥ deg wayen ttidiren. Ahat yiwet d nekkini, ur ẓriɣ ara, ahat yiwet d nekkini ur d-yeɛǧib ara ddḥis-nni n waṭas ara d-ssalin fell-ak, ur ilaq ara, ur ilaq ara, ur ilaq ara bezzaf. Trop d'interdiction, ulac akk lḥaǧa tlaq ad tt-txedmeḍ di tmetti-nneɣ. Du moment où mačči d lɛib ma yella tḥewṣeḍ, mačči d lɛib ma yella telsiḍ bien, mačči d lɛib ma yella truḥeḍ ar restaurant teččiḍ bien am kečč am leɛbad, ayɣer ara muqleɣ nekkini leɛbad d acu ara d-inin fell-i? D tudert-iw neɣ d tudert-nsen? Voilà. C'est des questions ttuɣalent-iyi-d myal tikkelt. Ay adra, ilaq ad ɛiceɣ tudert-iw akken bɣan medden, i nitni ttcawaren-iyi-d mi ara ɛicen? I nekk ɛni teɛǧeb-iyi-d akk tudert n medden? Donc, fehmeɣ belli yal yiwen ad yidir akken yebɣa, netta ur k-ttḍurruɣ ara. Tkeffu ma liberté mi ara tebdu ta liberté. Akka i ttxemmimeɣ deg uqerruy-iw, akka i ttidireɣ seg zik, mačči almi uɣaleɣ akka tura d Tamaziɣt Musawi deg la chaîne n YouTube neɣ deg Facebook. Simmal ttimɣureɣ, ttimɣurent-d tektiwin, tiktiwin neɣ les idées yid-i, ayɣer i ma ḥewseɣ neɣ i ma celɛeɣ nekk d acu ara hedren fell-i medden, i k-ufiɣ ara i ubrid d aḥewwes ad zhuɣ i nekkini, i tnefsit-nni-inu. Fiḥel ma ffɣeɣ i lḥerma n yimawlan, d lḥerma n taddart, imi taddart tesɛa lḥerma-s, imawlan sɛan lḥerma-nsen. Tura ma yeẓra baba d yemma, ruḥeɣ s amkan, aql-i di Bgayet nekk d temdukal-iw, nettqeṣṣir nḥewwes. Ad ttṛajuɣ nekk ad d-yas yiwen, ad s-yini yelli-k attan di Bgayet tettḥewwis, baba d yemma ẓran ɛemden-iyi. I keččini ɛa, d acu i k-id-yegren? Dhu kan d tmeṭṭut-ik, d yelli-k, d weltma-k, ainsi de suite. D tagi d tamuɣli-w nekkini ɣer tmetti. D yiwet, ttidireɣ akken bɣiɣ, fiḥel mi wwiɣ-d ayen n diri i yimawlan-iw, tura fiḥel mi wwiɣ-d ayen n diri i wergaz-iw d warraw-iw, a s-yini yiwen i wergaz-iw, attan tameṭṭut-ik, attan dagi neɣ dagi neɣ, yeẓra wergaz-iw, parce que s ccwer n wergaz-iw i tteffɣeɣ, nettemsefham nekk yid-s, mačči s uɛekkaz, mačči s tyita, mačči s rregmat, ɣur wallaɣen, kra n wallaɣen, icebba-yasen Rebbi tura d timerni yerniɣ argaz-iw, xedmeɣ-d srid neɣ xedmeɣ les vidéos, ẓrin ara belli yella wayen umi neqqar la communication, ad thedreḍ kečč d wergaz-ik, ad temsefhameḍ kečč d wergaz-ik. Et pourtant, ayen yellan irkel di tafat, d tafat seg zik, tafat d tafat, ṭṭlam d ṭṭlam i qqaren. Ur ẓriɣ ara ma tetbeɛem-iyi-d neɣ xaṭi. Mi s-rrast nniɣ-d d tamuɣli-w, d tamuɣli-w, yezmer tṣeḥḥa, yezmer ur tṣeḥḥa wara, ufiɣ fell-as, ufiɣ fell-as, ur ḍurreɣ ara timetti, donc ça m'intéresse pas nekk lhedra n medden d acu ay d-yini yiwen fell-i. Ur tteffɣeɣ ara ar berra i wakken ad ẓreɣ d acu ay d-yini wagi neɣ tagi neɣ tagi. Ẓriɣ ayen xeddmeɣ yelha, argaz-iw iɛǧeb-as, arraw-iw sfehmeɣ-ten-d akken atan xeddmeɣ ɣef tmaziɣt neɣ qeddceɣ ciṭuḥ, parce que ur d-yettban ara akk ayen xeddmeɣ, ayen xeddmen imeqqranen, ma zemreɣ ad d-rnuɣ akka ciṭuḥ i yidles amaziɣ, fehmen d acu-tt tekti, d aya yakk i yi-yecqan nekkini akked yimawlan-iw. Après tout, ur d-ttrajuɣ ara nekk lǧar-iw, mmi-s n mmi-s n ɛemmi-s n ɛemmi-s n baba, neɣ mmi-s n xalti-s n jeddi-s n yemma, ad d-iruḥ ar ɣur-i, ad d-yini atan yelha neɣ diri-t wayen txeddmeḍ. Deg ma tête teddez, tebrez. Wagi d tayri i yiman-iw, ad d-uɣaleɣ alma d asentel d tayri. Ḥemmleɣ iman-iw, seg zik ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ ad lseɣ, ḥemmleɣ ad ččeɣ, ḥemmleɣ ad buḥruɣ, ḥemmleɣ ddunit. Malheureusement, terẓa-yi ddunit di temẓi, tparalizi yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, tbeddel akk tmuɣli-inu ɣer tudert. Et puis, lliɣ sɛiɣ une confiance totale di ddunit. Asmi teɣli yemma tparalizi, faqeɣ belli ddunit ziɣ d tikellax, yezmer ad k-yeǧǧ win tḥemmleḍ. xelḍent-iyi akk tlufa seg yimir. Sinon, nniɣ-d seg zik, ḥemmleɣ ad ččeɣ bien, ḥemmleɣ ad lseɣ bien, ur yi-tewqiɛ ara akk di tmuɣli n medden. Sɛan medden sin imeẓẓaɣ, ad kecmen lehdur sya, ad ffɣen sya. L'essentiel, nniɣ-d ur ttɛeddiɣ ara ɣef nnif d lḥerma n baba d yemma, d watmaten-iw, d wexxam-iw. Hata wayen i fehmeɣ nekkini. Ayen nniḍen akk d tikerkas ar ɣur-i, parce que ma telsiḍ ad hedren fell-ak, ma ur telsiḍ ara ad hedren fell-ak, d lɛali-k ad hedren fell-ak, diri-k ad hedren fell-ak, ma temmuteḍ ad hedren fell-ak, ad temmteḍ u mazal ad hedren fell-ak. Amek ihi ara ttmuquleɣ nekk d acu ara hedren fell-i? Akken heddren fell-ak i heddren ɣef wayeḍ. Xdem ixeddim-ik, tesɛuẓẓgeḍ. D acu nniɣ-d, ur ɛebbes ara lḥerma. Lḥerma n taddart, n yimawlan, n yiman-ik. Parce que pour moi, lɛebd yettqadaren iman-is, il va respecter tout le monde. Je me respecte, ttqadareɣ iman-iw, donc je respecte irkel imdanen. Ad d-nekcem s asentel, tettabaɛem-iyi-d neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara ma tettabaɛem-iyi-d, ad kemmleɣ asentel n wass-agi. Nniɣ-d mi ara txeddmeḍ, ad d-yas yiwen ad k-id-yettɛassa akkagi, i wakken ad teccḍeḍ. Wa ikeččem-d axaṭer iḥemmel-ik, mačči kra n win i k-id-yettmuqulen iḥemmel-ik. Wa ikeččem-d axaṭer iḥemmel-ik, yebɣa ad k-iwali. Très bien, ṣaḥit a Naɣya. Wwiḍeɣ ad yili heddreɣ weḥd-i. Bravo fell-am a Tamaziɣt Musawi, vraiment, c'est une école. Ṣaḥit a Naṣer, iḥrez-ik. Donc, nniɣ-d, oui, bien sûr, ṣaḥit a Lbacir, Tamaziɣt, ṣaḥit, tanemmirt-nwen, tanemmirt a Bujemɛa. Ad kemmleɣ deg wawal-iw. Tura nekkini xedmeɣ-d srid neɣ xedmeɣ les vidéos, iban ad ilin wid ay iḥemmlen, ay itebɛen, ad ilin wid i yi-kerhen, ay itebɛen ad ẓren d acu i xeddmeɣ melmi ara ɣliɣ, ad ilin wid sɛeddayen kan lweqt ur sen-ɛǧibeɣ, ur yi-ḥemmlen, ur yi-krihen, juste ad sɛeddin lweqt, ya ulac acu xedmeɣ, ya ad necɛel tagi ziɣen d acu ara d-iniɣ. Nekkini dans tout ça fehmeɣ akk annect-agi, allaɣ-iw yefhem belli llan trois genres lɣaci i d-yeṭṭafaren neɣ i d-yettabaɛen. Nniɣ-d llan wigad i yi-ḥemmlen, ad tili Tmaziɣt Musawi tya, ya ad tt-netbeɛ tettawi-d ayen lɛali. Yiwen ikreh-iyi, tuɣal daɣen tmessast-agi, ya ziɣen iban ass-agi ad tessexṣer, iban ass-agi ad tenɛas. Ad d-yekcem yiwen, ɣliɣ-d deg ubrid-is, tya attan Tmaziɣt Musawi, ya ziɣen ad nẓer ziɣen d acu-t wejdid. Neɣ ya, d'accord, d'accord do. Avec plaisir. Azul a Wnisa, azul akkit, azul a Dugya, azul a Cahida Lwaṭan, ya Cahida Lwaṭan. Ncallah ad d-aliɣ ɣaniya, cedhaɣ-kem. Azul a Azul akk fell-awen dinna, widak akk i d-ittwalin, azul fell-am a Tamaziɣt taḥurrit. Taqbaylit-nneɣ taḥurrit 100%, ulac. Yesselmek-m daɣen, am iḥrez Rebbi akk axxam-im, ncallah, d warraw-im. Bon, tura nekkini akken fehmeɣ, tewwiḍ deux sujets dans un sujet. Voilà, akken ad ffɣeɣ ɣer tayri, akken ad ffɣeɣ ɣer kul ɣer tayri. Aha. Fehmeɣ. Bon, d'après ce que j'ai compris, yeɛni ayen fehmeɣ, tewwiḍ deux sujets dans un sujet. Akka, abrid amezwaru tenniḍ-d ɣef tayri, umbeɛd ɣef hemma hemma, imawlan-nneɣ zik ttṛebbin-aɣ hemma hemma, wagi diri-t, wagi diri-t. Umbeɛd tuɣaleḍ ɣer wayen nniḍen. Bon, maɛlic, parce que deux sujets xaḍen, wa yeṭṭef, wa icudd ar wa. Akka, tura nekkini, ṛṛay-iw kan, parce que nekk aql-i meqqreɣ i leɛmer, donc cfiɣ-d i ttṛebga n zik. Tura zik, tayemmat, ya, bon, nekk yemma ad tt-yerḥem Rebbi, même dagi Alger, ayen yellan, aql-i, bon, nekkini zedɣeɣ dagi Alger, luleɣ-d dagini. Toujours yemma daɣen akkagi, tagi diri-tt, tagi diri-tt, ḥader, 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 lǧar yettṛebbi, ɛemmi-m ad iṛebbi, xali-m ad iṛebbi, jeddi-m ad iṛebbi, medden akk ttṛebbin. Lḥemdullah, neffeɣ-d akk nettuṛebba, newweḍ-d ar yiwen n lweqt anda taqcict neɣ imawlan ad k-yini yelli, elle est libre, elle est libre ad texdem ayen tebɣa. Mais nekkni, voilà, mais nekkni ur nquder ara la liberté-nni, bon, ur d-heddreɣ ara i lkulli, quelques-unes, quelques-unes, ma d-iniɣ, ur d-jemɛayeɣ ara akk, yeɛni tiḥdayin neɣ tilawin, llant kra akkenni ufant la liberté-nni, ayɣer baba-s yeldi-yas tawwurt, yenǧer-as-id abrid, donc am tini, elle est libre, nekk baba yefka-yi la liberté, ur yettcliɛ ara deg wabɛaḍ nniḍen. Mais umbeɛd la liberté-nni ur tsewwi ara wayen nniḍen. Aql-aɣ nettwali-tent, nettwali ɣir lkulli, taqbaylit tuɣal i ccḍeḥ, ama deg iberdan, ama n'importe anda tufa amkan, temḥas-id ad tecḍeḥ, ad tecḍeḥ, ama tura bla Ulamma nniɣ-d aql-aɣ, parce que mačči d ayen ara neffer, nettwali ɣir lkulli. Tagi c'est la réalité, ur nezmir ara ad neffer. Tulas, aql-i heddreɣ-d ɣef la femme kabyle, ur d-uqiɛ ara les autres races, heddreɣ-d ɣef teqcict taqbaylit neɣ tameṭṭut taqbaylit, uɣalent, akken qqaren, rrant-tt ḥaca i ccḍeḥ, lḥecma ulac, leqder ulac, ula i tad, bon, ttruḥuɣ ɣer tmura n Leqbayel, ula d leqwanen n taddart, ttwaliɣ akka, ad d-hedreɣ ɣef taddart-iw, des fois anda ttɛeffes lqanun n taddart. Akin non, nekk lqanun n taddart-agi, il m'intéresse pas. Ha-t-an ar wanda ɣ-tessaweḍ la liberté-nni. Umbeɛd teqqel temɛict-nni, la vie privée, c'est vrai, ad tɛiceḍ i yiman-im. Aql-ikem déjà, aql-ikem tenniḍ-t-id, ur tesɛiḍ ara yemma-m, ad tt-yerḥem Rebbi. Nekkini la yemma, la baba, mmuten i sin. Weḥd-i deg uxxam, entre quatre murs, aql-i weḥd-i. Lḥemdullah d taxeddamt. Mi bɣiɣ ad ffɣeɣ, ayen i bɣiɣ akka tenniḍ ad t-lseɣ, ayen i bɣiɣ ad t-ččeɣ, toujours ɛla ḥsab lmeqdur-iw daɣen. Mais toujours nnif-iw, nnif-iw, nnif-iw. Akka tenniḍ. Akken i yi-ǧǧan imawlan-iw, atnan ddaw wakal, ur sewsaxeɣ ara, ur sewsaxeɣ ara nnif-nsen, ur n-sewsaxeɣ ara. Akken ur n-sewsaxeɣ ara i ddunit, ur sewsaxeɣ ara ismawen-nsen, atnan i laxert. Akka. Akka tura, akka d-nniɣ, nekk ur d-jmiɛeɣ ara akk tiḥdayin tiqbayliyin. Anda i ɣelṭeɣ, ad sen-iniɣ ad yi-semḥen, ma sɛiɣ lḥeqq, lḥemdullah. Hada, hada. Akkagi, ad kem-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ asujet, yella daɣ wik ad d-yalin, akkagi. Aya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef les sujets akk i d-tawiḍ, kemmel kan abrid-agi-inem. Déjà aql-ikem tenniḍ-t-id, tesɛiḍ nnif. Ncallah nnif-nni ad t-nesɛu akken ma nella, u ncallah ad d-alint teḥdayin, ahat, surtout timecṭaḥ-agi, tura kumaṣent akk ttɛicint ddunit, nekkenti meqqrit nɛac nwala. Madabiya ad d-alint akk tmecṭaḥ-agi-nni, ad participint, ncallah, yal yiwet ad tẓer anda ad tesrusu iḍarren-is, ad ffɣent akk, akken qqaren, ǧuǧǧeg ddunit-nsent, ncallah ur tteɣlayent ara i les pièges. Yella daɣen un autre sujet, a tamaziɣt, ad tickem-t-id-iniɣ i le privé ma tebɣiḍ. J'aimerais bien, wagi sliɣ-as ça fait longtemps deg la chaîne 2, l'émission-nni la yettqeddim-itt-id Saɛid Maric. Umbeɛd yessawel-as-id yiwen, yenna-yas: "Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tewwiḍ asujet-agi", yenna-yas: "Parce que nekkini ur zmireɣ ara ad hedreɣ i yelli ɣef usujet-agi." Yenna-yas: "Mi sliɣ i usujet-agi", yenna-yas, iba, yenna-yas: "Mi d-sliɣ asujet-agi", yenna-k nniɣ-as i tmeṭṭut-is: "Ruḥ awi-yasent la radio ad slent." Parce que nekkni peut-être ɣur-neɣ c'est un tabou bac kan argaz ad yini i yelli-s: "Ḥader a yelli, ḥader a yelli, ḥader a yelli." Yezmer ad s-yini i tmeṭṭut-is: "Ḥader a yessi-m", mais netta, bon, umbeɛd amek mi tt-fehmeɣ deg le privé. Ok, tanemmirt a Ɣaniya. Ad ken-iɛin Rebbi lkul, ncallah. Aya, merci, au revoir. Tanemmirt a Ɣaniya, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah, tesɛiḍ Rebbi, win ur nesɛi yiwen yesɛa Rebbi. Ad yerḥem Rebbi imawlan-im, ad yerḥem Rebbi yemma, ncallah. Nniɣ-d, walaɣ Ɛetman Brahimi, d'ailleurs, txedmeḍ-iyi-d commentaire seg llin d lɛali, bɣiɣ ad kecmeɣ même ar le sujet-nni seg llina. Nniɣ-d llan wid d-ikeččmen ḥemmlen-iyi, llan wid d-ikeččmen i wakken ad ẓren ma ɣliɣ, yettma ass-agi bɣiɣ ad sxeṣreɣ, neɣ ass-agi ttberden, atan Tamaziɣt Musawi ass-agi terwi-tt akk, donc attan teɣli, ad nqeṣṣret. Ila wid d-ikeččmen, nniɣ-d qerɛic kan, iḥma yesɛa la curiosité, c'est tout. Ḥusin simple, ɛeslama-k, raki zina, atah tura. Ncallah a Ɣaniya, ad yerḥem Rebbi imawlan-im, ad yerḥem Rebbi irkul yemma, wid yemmuten akk. Donc nniɣ-d seg llina, tayri. Sani tettawi tayri? Tettawi livret de famille. Mi ara tiliḍ keččini d nniya, ad d-tafeḍ gaya ciban, ay, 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 acḥal tigi, ttnadiɣ ad d-tkecmeḍ. Iḍelli, melmi, mačči iḍelli, ass-agi d lḥedd, ass-nni n lexmis. I nehder fell-ak nekk d Racida Ciban, azul d aḥmayan a Gaya. Tanemmirt a Dugya, donc ad d-uɣaleɣ alma d asentel-agi. Xedmeɣ-d s uqeṣṣer le 14 février, d ass n tayri, nniɣ-d nekkni s Leqbayel ur neddir ara tayri, même d imawlan. D lɛib, d lɛib ɣur-neɣ, ad s-tiniḍ i baba-k d yemma-k ḥemmleɣ. Du moment où mačči d lɛib ad tewteḍ ṭṭabla, mačči d lɛib ad tzeɛfeḍ fell-asen, mačči d lɛib ad ten-tennaɣeḍ, mačči d lɛib ur tkeččmeḍ ara s axxam, d acu-tt tmetti yesselmaden lɛib n tayri i tarwa-nsen? La première fois i s-nniɣ i yemma ḥemmleɣ-kem, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, asmi teɣli tparalizi. Imir-nni faqeɣ belli d acu-tt ddunit i yerkun temmut imir-nni ur s-nniɣ ara ḥemmleɣ-kem. Tura ttrunt wallen. La première fois, i tikkelt tamenzut, j'ai osé, xedmeɣ-d akk tazmert-iw irkelli, i wakken ad s-iniɣ i yemma ḥemmleɣ-kem. Et puis ḥemmleɣ-tt, ulac akk i ḥemmleɣ di ddunit am nettat. Ur zmireɣ ara ad d-ssufɣeɣ awal n ḥemmleɣ-kem. C'est très, très grave. Nettidir deg yiwet n tmetti nettɣunzu tayri, nettagad tayri. Ababat d tyemmat juste ad d-imɣuren ciṭṭaḥ warraw-is, ur sen-yeqqar ara ḥemmleɣ-ken. Lukan d ayen n diri, ɣucceɣ-k keččini, keččini txedmeḍ-iyi akka, keččini akkagi, nettḥar i wakken ad d-nini ayen n diri, d timetti yettɣunzun tayri. D acu tura ad d-hedreɣ ɣef l'extrémisme? Nniɣ-d nezga-d gar sin n les extrémistes dagi di temnaḍt n Leqbayel. Gar wid i ɣ-yeskerhen irkelli ddunit, rran-aɣ-tt-id kul d leḥram d lɛib, d wid, teẓram-ten, neẓra-ten, d kra n Leqbayel, mačči aṭas, d cwiṭ n Leqbayel, bɣan ad kksen sser ɣef temnaḍt n Leqbayel. Xedmeɣ-d livret de famille. D acu-t livret de famille? D akarni d'état civil, mačči l'islamisme. Yiwen ubrubru yakken deg Facebook, ziɣ netta yettɛassa-yi-d, nekk ur sliɣ ara akk belli iɛac, ur sliɣ ara akk belli yedder. Nekkini mi ara d-xedmeɣ la vidéo-nni, ad kemmleɣ lecɣal-iw, ur ttɛassaɣ yiwen, ur ttmuquleɣ ad sɣeḍleɣ Leqbayel nniḍen. Win d-ixedmen lḥaǧa lɛali ad neddu yid-s, win d-ixedmen ayen n diri ur t-nessin ara akkit. Akka i d-rebba yemma d baba di temnaḍt n Leqbayel. Akka i d-netturebba. Ixdem yiwen lḥaǧa lɛali ad t-nezha, ixdem yiwen ayen n diri ur t-ṭṭafareɣ ara akkit, ur s-ttaruɣ akumentaire n diri, ur t-ttaǧǧaɣ ssem-iw, ur yeẓra ara mi kecmeɣ ɣer ɣur-s, walaɣ-t ur yi-d-yeɛǧib ara. D tagi d ttrebga-nni, d tagi d ttrebga n yemma d baba. Akka i tt-id-ufiɣ d lɛali, ttkemmleɣ teɛǧeb-iyi. Nekk, je suis du genre sexdameɣ lmux-iw, teɛǧeb-iyi-d lḥaǧa, ad tt-tebɛeɣ, ur yi-d-teɛǧib ara, zemreɣ ad tt-beddleɣ, ad tt-beddleɣ i wakken ur ttḍurruɣ ara wayeḍ. Ikcem-d, yenna-yas, attan une Kabyle islamiste qui se cache derrière l'amazighité. Ba, ba, ba. Livret de famille yekcem di l'islamisme. Wagi s ur yekcim ara akk ar lakul. Et puis daɣen kecmeɣ ɣer lmir-nni-ines, nekk je suis du genre ḥemmleɣ ad sneqdeɣ la personne. Avant ad hedreɣ fell-as, ilaq ad muqleɣ lmir-nni-ines d acu yesserwat neɣ d acu yettɣizi deg-s, parce que ça reflète la personnalité n bnadem. Dqiqa uɣaleɣ islamiste, parce que je suis musulmane, ur ttneyyiɣ ara belli je suis musulmane, d tineslemt n tlemmast, mais je ne suis pas islamiste. D'abord, l'islamisme-agi d lḥaǧa, livret de famille ur yekki wara deg l'islamisme, d l'état civil, nejweǧ s livret de famille, lḥemdullah ya Rebbi, s nnif n teqbaylit. D'ailleurs, tayri sani tettawi, tettawi ar jwaj, s livret de famille ad tesɛuḍ dderya-yi. Après, ayen nniḍen ur d ccɣel akk n wiyaḍ. Mi tzedɣeḍ dagi di tmurt n Lezzayer, s livret de famille, njewwej, et on est fier. Yiwet daɣen, yiwet tebrubrut am wagi daɣen, ad tɛassa-yi-d akken nniḍen. D'ailleurs, ceggɛen-iyi-tt-id d aceggeɛ, wellah ma stufaɣ ad muqleɣ. Tenna-yas attan daɣen islamiste, livret de famille yuɣal d l'islamisme. Donc wigi bɣan ad pusin arraw-nneɣ ad ffɣen i lḥerma n teqbaylit, parce que lḥerma n teqbaylit jwaj. Segmi ara d-nekker neqqar ha, d acu-tt teqcict d wagi. Ayɣer tewɛer ttrebga n teqcict? Ayɣer nettagad ad d-nesɛu taqcict ɣef wagi? Amer d acu i heddren fell-ak deg berra? Amer ad d-tawi lɛar i uxxam-nsen, d taddart-nsen akka d-nenna, ad tusma akk taddart-nsen s tinna. Donc, sani d-yettawi, yettawi-d ar jwaj. Tayri tettawi ar jwaj. On n'est pas contre tayri. Nḥemmel tayri, nniɣ-d nekkini, je condamne la société i ɣ-yeskerhen tayri. Nenna-d imawlan-nneɣ kkren-d s ha d hemma, au point que nekreh akk ddunit, mačči ɣas tayri. Nettagad ad neffeɣ, nettagad ad nehder. Argaz, nettagad ad s-nini bonjour i wergaz. Am akken ur tetturebbaḍ ara. Et puis aql-aɣ nxeddem d yergazen. Ad tissineḍ amek ara telḥuḍ d wergaz, mačči ur theddreḍ ara d wergaz. Taqbaylit, mačči ur heddreɣ ara nekk d wergaz. Ad issineɣ amek ara lḥuɣ i wergaz. Nxeddem d yergazen, nesɛa les documents jmiɛ, nesɛa kullec. Mais ça reste ad tḥadreḍ wagi, d timetti n nnif. Inès Gabriel Corse, le berbère ou le nid sensible. Nniɣ-d kra n les kabičču, kra n Leqbayel, ur nesɛi wara aṭas deg wallaɣen-nsen, d les extrémistes daɣen jebbden akkinna, jebbden ẓelmeḍ, wa ijebbed yeffus, wa ijebbed ẓelmeḍ. Wa yessekreh-aɣ irkel ddunit d tayri, wa yebɣa ad k-tt-yelɛeb s yisem n tayri, aql-ak-id, ad k-id-nnaɣ anya, tu es libre dans la vie. Ta liberté tettfakka, ne crois pas que tu es libre almi dayen. Même la liberté tesɛa ses limites. La liberté tesɛa ses limites. Taqcict ara yeffɣen d wergaz ur d-tkeččem ara s axxam, ur tuɣ ara. D acu-tt? Mačči d l'islamisme wagi, wagi d nnif d lḥerma n tudrin. Wagi d nnif d lḥerma n teqbaylit. Mačči d l'islamisme, d nnif n teqbaylit. Ɣur-kent wi wen-t-ittkellixen s yisem n la liberté. Ad teffɣeḍ d yergazen ur d-tkeččmeḍ ara uḍan, neɣ ur iban anda ara tesmenṭareḍ. Taqbaylit tesɛa lḥerma-s. Taqbaylit tesɛa nnif-is, tesɛa lḥerma-s. Donc, ma yella teffɣeḍ i nnif-nni d lḥerma n teqbaylit, mačči d la liberté i tesɛiḍ, d lqella n ttrebga. Ad tkecmeḍ di lqella n ttrebga dagi. Nniɣ-d, je suis musulmane, d tineslemt. I faxuratun bihada. Ɣas ulamma aṭas i ikecmen deg lecɣal-agi. Chaque personne est libre et indépendante ad teddem la religion. Ḥaca nekk d Rebbi, ḥaca nekk d Rebbi i i zemreɣ ad sfehmeɣ ayɣer d tineslemt neɣ mačči d tineslemt neɣ nul ur yesɛi le droit ad yejjuji neɣ ad yekcem deg ma religion. Mais bac ad d-tkecmeḍ, ay d-thedreḍ, ay d-tiniḍ islamiste, nekk ur lliɣ ara islamiste, ruḥ ad teɣreḍ ciṭuḥ. Telha ciṭuḥ leqraya, wellah d lɛali-tt. Leqraya d tafat i wallen, i wallaɣ. Ɣer d acu-t l'islamisme. Avant ad tesfuǧǧɣeḍ, ad tettaruḍ, neɣ tebɣiḍ ad yi-d-attakiḍ, au moins bučini ɣer. Avant ad d-attakiḍ tamaziɣt, msiwi, ilaq ad tiliḍ ciṭuḥ n niveau quand même. Ilaq ad tesliḍ akka ciṭuḥ n niveau-nni, après ad d-tkecmeḍ ar ɣur-i, i wakken ad yi-tattakiḍ akken lɛali. Yettsemma ad yi-tattakiḍ avec des arguments, soi-disant. Aya, tiens, atan sfehmeɣ-ak-d amek ay yi-tattakiḍ. Yerna ur ttleɛɛibeɣ ara s yisem n l'amaziɣité bac ad k-ɛeǧbeɣ i keččini. Parce que le genre n wagi d tagi nniɣen, kra n Leqbayel-agi skerhen-aneɣ taqbaylit. Alkan ay ismenyifen anda ara d-laleɣ, ur ttlaleɣ ara di temnaḍt n Leqbayel. D taqbaylit i ɣ-yextaren, mačči d nekkni i tt-yextaren. Imi ɣ-textar teqbaylit-agi, tleḥḥu deg idammen-nneɣ, yewwi-d ad tt-neddifundi, yewwi-d ad tt-nerfed, ad s-nerr ciṭuḥ n lxir, parce que taqbaylit-agi d yemma d baba, d timetti anda d-kkreɣ. Akka i d taqbaylit-iw nekkini. Ur sɛiɣ ara taqbaylit nniḍen. Taqbaylit d yemma d baba d jidda d jeddi, d timetti anda d-kkreɣ, d leḥnana, la nostalgie, d ttrebga, d nnif d lḥerma-agi n tudrin. D wagi ay d taqbaylit iɣef i d-netturebba. Azul a Nasira, ɛeslama. Telha leqraya, bien sûr telha, nniɣ-d malheureusement, zeɛma ifaq-iyi, ay, soi-disant nekkini, je suis bête, wagi yeḥrec, attan tamaziɣt Musawi, une islamiste algérienne qui se cache derrière l'amazighité. Oui, je suis algérienne, aql-i di tmurt n Lezzayer, jeddi yemmut ɣef tmurt-agi. Ayɣer akka uggadeɣ zeɛma ad d-iniɣ algérienne? Je suis kabyle, je suis amazigh, je suis algérienne, je suis musulmane, mais je ne suis pas islamiste. Je ne suis pas islamiste, je suis musulmane. Je suis algérienne et kabyle. Taqbaylit-agi tleḥḥu deg idammen-iw, neḥya ɛliha u nmut ɛliha, akken s-yenna winna. Ma nezmer ad d-nernu ciṭuḥ i teqbaylit-agi, ayen i yi-ǧǧan ass-agi, ar ass-agi je résiste, ɣas akken llan nniɣ-d wid yecban wagi, ṭṭuqqten neɣ llan ɣas drusit, meɛna mazal nettkemmil, umneɣ belli ḥemmleɣ mliḥ taqbaylit, umneɣ belli ḥemmleɣ mliḥ tamaziɣt. Nniɣ-d nekker-d yis-s, nessawal-itt, walaɣ belli taqbaylit n yemma d baba ay acki d taqbaylit n tlemmast, l'extrémisme am lkanser, ad t-ibeɛɛed Rebbi fell-aneɣ. L'extrémisme deg les deux côtés, ama deg l'islam, ama deg la langue, akk, akk deg les côtés-ines, l'extrémisme, le fanatisme, itett, itett deg bnadem, alma iqucc-it, ur t-yettaǧǧa ara ad yidir. Wagi, au lieu ay d-imuqel nekkini ma islamiste neɣ algérien neɣ kabyle, rnu-d i tmaziɣt, rnu-d i teqbaylit. Muqel d acu ara d-ternuḍ i teqbaylit. Walaɣ yiwet deg Merzuq Ḥemmu, walaɣ yiwet deg Malika Dumran, walaɣ yiwet deg Lewnis Ayt Mengellat, walaɣ yiwet deg-i. Donc, atan yextar rebɛa, u mazal balak daɣen yettnadi anwa nniḍen ara d-yesseɣli. Taqbaylit tuḥwaǧ akk i tarraw-is. Taqbaylit tuḥwaǧ akk i tarraw-is. Mi ara twaliḍ yiwen ixeddem, ma tzemreḍ ad s-d-ternuḍ afud lɛali, ma ulac jbed iman-ik, xaṭer tettenṭerreḍ ad thelkeḍ, nekk wellah ma sliɣ akk yes-k. Amaziɣ ilelli. Alkan d ilelli, ur tettɛassaḍ ara yes-s medden. Ilelli, il est libre, amaziɣ ilelli, il est libre. D acu i k-id-yawin ɣur-i? Nekk ur k-ssineɣ ara même pas, ur k-ssineɣ ara carrément. Ur sliɣ ara akk ma d argaz neɣ d tameṭṭut neɣ texistiḍ neɣ tettɛiciḍ. À ce point i k-cqiɣ, tkecmeḍ-d i wakken ad txedmeḍ capture d'écran, i wakken ad tt-id-partagiḍ, atah, une islamiste qui se cache derrière l'amazighité. Idir tudert-nwen, tayri d lɛali, tḥemmel iman-ik, idir i yiman-ik, ḥemmleɣ iman-iw, ttidireɣ i yiman-iw. Nul ne m'intéresse, nniɣ-d la amaziɣ ilelli, la amaziɣ mačči d ilelli. Ur ttɛassat ara yessi-s n medden neɣ arraw n medden, ur yi-ttɛassaḍ, xdem-d, xdem. I balak i d-yeɛǧeb leqdic-ik, ad k-id-partagiɣ ɣer ɣur-i. Mi walaɣ ara k-tpartagiḍ-d lḥaǧa tmeɛna ɣef tmaziɣt. Tu as critiqué Merzuq Ḥemmu, tu as critiqué Lewnis Ayt Mengellat. Ur texdimeḍ ara akk lḥaǧa d lɛali-tt i wakken ad k-partagen wiyaḍ. Tiqcicin timecṭaḥ, tid i d-iṭṭafaren, tayri d lɛali-tt, meɛna s tlisa, tayri ara yesluɣen lḥerma n yimawlan-im, mačči d tayri. Aqcic ara m-yinin ḥemmleɣ-kem, ad yettaddam les photos-nni-inem, ad t-yettpartaji di leqhawi akked yergazen, ur kem-yeḥmil ara, yebɣa ad kem-yessames. Livret de famille yesɛa lḥerma-s, jjwaj yesɛa lḥerma-s, tayri tettawi ɣer jjwaj, ma ur kem-tiwi wara jjwaj, ad kem-tawi asif akkin. Ḥadremt iman-nkent, temẓi tettɣurru, ccbaḥa tettɣurru, irgazen ttɣurrun, argaz timetti-nneɣ ur tt-tesseḍlam ara. Timetti n Leqbayel, ad k-yini d aqcic akken yexdem yecbeḥ, d tameṭṭut akken texdem yecmet. Faites attention i wergaz am yini, nekkini ara kem-yaɣen, Lukan kra n win yespromini taqcict ad tt-yaɣ yuɣ-itt, ur ttilint ara akk lefḍayeḥ ass-agi di tudrin-nneɣ. Ɛassemt iman-nkent, nniɣ tuɛer ddunit mliḥ mliḥ, d asentel ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ssarameɣ iɛǧeb-awen. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser. Ma yella iɛǧeb-awen, zuzret-as, ma yella ur wen-yeɛǧib ara, gar-awen. Ar tufat.